ဘုရားကောင်းကြီးမင်္ဂလာတစ်ပါးဖြစ်တယ်လို့ ကျွန်တော်ခံယူတယ်။ ဒါကြောင့် ဒီဟာနဲ့ပတ်သက်ပြီးမှ ကျွန်တော်တို့ baptism နဲ့ပတ်သက်ပြီးမှ ရောမအခန်းကြီး 6၊ ရောမဩဝါဒစာအခန်းကြီး 6 အငယ် 2 လောက်ကနေပြီးမှ 4၊ 5 အထိ ကျွန်တော်ဖတ်ပါမယ်။ ထိုသို့မနေ၊ အပြစ်တရားမှ စုတဲ့သောသူတို့သည် ထိုတရား၌ အဘယ်သို့ ရှင်ရဦးမည်နည်း။ ယေရှုခရစ်၌ ဗပ်တိဇံကို ခံသောသူရှိသမျှတို့သည် အသေခံတော်မူခြင်း၌ ဗပ်တိဇံကို ခံကြသည်ဟု သင်တို့မသိသလော။ ထိုကြောင့် အသေခံတော်မူခြင်း၌ ဗပ်တိဇံကို ခံသောအားဖြင့် ထိုသခင်နှင့်အတူ သင်္ဂြိုဟ်ခြင်းကို ခံရကြ၏။ အကြောင်းမူကား၊ ခရစ်တော်သည် ခမည်းတော်၏ ဘုန်းတန်ခိုးအားဖြင့် သေခြင်းမှ ထမြောက်တော်မူသည်နည်းတူ၊ ငါတို့သည်လည်း အသစ်သောအသက်တာ၌ ကျင်လည်ရကြသတည်း။ တနည်းကား၊ အသေခံတော်မူခြင်းနှင့် ပုံသဏ္ဌာန်ကိုဆောင်၍၊ ထိုသခင်နှင့်အတူ ငါတို့သည် စိုက်ပျိုးလျက်ရှိသည်မှန်လျှင်၊ ထမြောက်တော်မူခြင်းနှင့် ပုံသဏ္ဌာန်ကိုဆောင်၍၊ စိုက်ပျိုးလျက်ရှိကြလိမ့်မည်။ Tua ciang sim ning ei. In kam khat hong vaikhak lai pak ning. Topa deihna om leh tu mai kal sung teng Zangkong ah Miracle Church ah Nipi ni, mai Nipi ni va zang suk dingin, tua khit teh mai kal bup amau i Lai Siangtho sang ah lai hilh dingin ah va zin ding ka hih manun ah kal khat a kik, Nipi kik bel kong lamna ding hong hanciam nung maw, tua i dam nak leh tua thungetna hong na phawk dih un cih khat hong cial nuam vat ing ei. Tuni a i gen nop thu zong, tuni in ah mi 10, numei nga le pasal nga kiciamciam bang sian in ah, den a i zaksa mah bangin ah, 10, numei 10 le pasal 10 a kigawm nga ci te kei bek aw. Den a zong sia en zing kia nga hi ven maw ci. A kigual teng simsim i daw 10 hi. Numei nga le pasal nga ci zalzal in ah. Khial cih takin khial dipdep ing ei. Numei 10, pasal 10 mah ta. Tua pen, Sia Awnpi in ah tentan hong piaksak. Tuate Sia En Sing in tu zingsang in hong tuiphumsak hi in ah, Sia En Mang in ah letmat piakna le thungetna hong neihsak hi in ah, i mapan kimna teng hangin ah nuam peuhmah hang ei. Hih tui kiphum teng zong a thakin ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua pen tuni a i gen nop zong kiphumna thu gen ding hi a. Baptism အကြောင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးမှ ကျမ်းစာထဲမှာ အများကြီးရှိရင်ရှိမယ်။ ဒီနေ့ကတော့ ကျွန်တော် အချက်လေးချက်ကနေ ဝေငှသွားဖို့ ပြင်ဆင်လာပါတယ်လို့။ Baptism ဆိုတာက နှစ်ခြင်း။ နှစ်ခြင်းဆိုတဲ့နေရာတိုင်းမှာ ရေမပါဘူး။ ရေနဲ့နှစ်တာရှိမယ်။ နံပါတ် 1 က baptism လို့ပြောတဲ့အခါမှာ baptism in the Holy Ghost သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်၌ baptism ဝိညာဉ်တော်၌ နှစ်ခြင်း။ နောက်ပြီးရင် ခရစ်တော်ကိုယ်ခန္ဓာတော်ထဲ၌ နှစ်ခြင်း၊ ခန္ဓာတော်ထဲမှာ ကျွန်တော်တို့ နှစ်ခြင်းခံရတာရှိတယ်။ ပြီးလို့ရှိရင် မီးထဲမှာ နှစ်ခြင်း၊ မီးထဲမှာ နှစ်ခြင်း၊ ဒုက္ခဆင်းရဲခြင်းထဲမှာ နှစ်ခြင်းခံခြင်းဆိုပြီးမှ သုံးခုရယ်။ နောက်ဆုံးကတော့ ဒီနေ့မနက် ကျွန်တော်တို့ လက်တွေ့လုပ်ဆောင်တဲ့အတိုင်း ရေနှစ်ခြင်းမင်္ဂလာ၊ အဲ့ဒီအကြောင်း လေးချက်အားဖြင့် ကျွန်တော်တို့ လေ့လာသွားရမှာဖြစ်တယ်။ ဒီဝိညာဉ်တော်၌ နှစ်ခြင်းဆိုတာက born again ရပြီးသား၊ ပြောင်းလဲပြီးသား၊ ဘုရားသားသမီးဖြစ်ပြီးတဲ့လူများအပေါ်မှာ ဘုရားသခင်ရဲ့ ကတိတော်လည်းဖြစ်တယ်။ ခရစ်တော်ယေရှုဘုရားကလည်း ကတိပေးထားတာဖြစ်တယ်။ သင်တို့သည် သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော် နှစ်ခြင်းခံပြီးတဲ့အခါမှာ အခြားသောဘာသာစကားနဲ့ ပြောလာတယ်။ ပင်တေကုတ္တေနေ့မှာ တန်ခိုးတွေရလာတယ်။ အဲ့ဒီကနေတဆင့် ဂျေရုဆလင်မြို့၊ ယုဒပြည်၊ ရှမာရိပြည်နဲ့ မြေကြီးစွန်းတိုင်အောင် ငါ့ရဲ့သက်သေများ ဖြစ်ရမယ်လို့ ပြောတဲ့အတွက်ကြောင့် born again ရပြီးသားလူများကို လက်နက်တပ်ဆင်ပေးတဲ့အနေနဲ့ ဝိညာဉ်တော်နှစ်ခြင်းဆိုတာတစ်ခုရှိတယ်။ အဲ့ဒီဟာက ခရစ်တော်ကိုယ်တိုင် ကျွန်တော်တို့ကို နှစ်ခြင်းပေးသွားတာဖြစ်တယ်။ ဒါကြောင့် ဒီဝိညာဉ်တော်နှစ်ခြင်း မခံယူရသေးဘူးဆိုရင် ခရစ်တော်ရဲ့ လုပ်ဆောင်မှုတစ်ခု ကျွန်တော်တို့အပေါ်မှာ နော် လိုအပ်နေသေးတယ်ဆိုတာ မှတ်ထားပြီးမှ အဲ့ဒီဟာကိုလည်း ကျွန်တော် အရယူဖို့ လိုမယ်။ နောက် ဒုတိယက ခရစ်တော်ရဲ့ ကိုယ်ခန္ဓာတော်ထဲမှာ ဆိုတဲ့နေရာမှာ လူမျိုးခွဲခြားခြင်း မရှိတော့ဘူး။ ခရစ်တော်၌ တစ်လုံးတစ်ဝတည်း ဖြစ်အောင် ထိုဝိညာဉ်တော်ကပဲ ကျွန်တော်တို့ကို နှစ်ခြင်းပေးလိုက်တာ ဖြစ်တယ်။ ဝိညာဉ်တော်ထဲမှာ ယေရှုဘုရားက ကျွန်တော်တို့ကို နှစ်ခြင်းပေးတယ်။ အဲ့ဒီဝိညာဉ်တော်က ခရစ်တော်ရဲ့ ကိုယ်ခန္ဓာပေါ်မှာ ကိုယ်ခန္ဓာထဲမှာ ကျွန်တော် နှစ်ခြင်းပေးတယ်။ အဲ့ထဲမှာ လူမျိုး ဘာသာ အရောင်အဆင်း ကွဲပြားခြင်း ခြားနားခြင်း ခွဲခြားမှု လုံးဝမရှိဘဲနဲ့ ခရစ်တော်၌ တစ်လုံးတစ်ဝတည်း ဖြစ်တဲ့အကြောင်းကို ဝိညာဉ်တော်အားဖြင့် ကျွန်တော် ခံယူတဲ့ ခန္ဓာတော်ထဲမှာ နှစ်ခြင်းဆိုတာ ဒုတိယ။ တတိယကတော့ မီးထဲမှာလို့ ပြောတဲ့အခါမှာ ရှင်ယောဟန် မဟုတ်ဘူး။ နှစ်ခြင်းဆရာ ယောဟန်က သင်တို့သည် နောင်တရတဲ့အတွက်ကြောင့် ငါ ရေထဲမှာ နှစ်ခြင်းပေးတယ်။ ငါ့နောက်ကနေ လာမယ့် ယေရှုကျတော့ မီးနဲ့ ဝိညာဉ်တော်ထဲမှာ သင်တို့ကို နှစ်ခြင်းပေးမယ့် အရှင်ဖြစ်တယ်လို့ ပြောထားတယ်။ ဆိုတော့ ဝိညာဉ်တော်ထဲမှာ ယေရှုက ကျွန်တော်တို့ကို နှစ်ခြင်းပေးပြီးနောက်ပိုင်းမှာ မီးထဲမှာလို့လည်း ပါတယ်။ မီးထဲမှာ ဆိုတဲ့အခါမှာ အထူးသဖြင့် ခရစ်တော်အတွက် သာသနာလုပ်ငန်းအတွက် တကယ့် disciple တပည့်တော်အနေနဲ့ အသက်ရှင်မယ်ဆိုရင် အဖိုးအခ အများကြီး ပေးရတယ်။ လိုအပ်လို့ရှိရင် အသက်ပါ ကျွန်တော်တို့ ပေးရမယ်။ အဲ့ဒီအထိကို နှစ်ခြင်းအနေနဲ့ ကျွန်တော် ခံယူတဲ့အခါမှာ အဲ့ဒါကို baptism in the fire မီးထဲမှာ။ အဲ့ဒီလို တကယ့် fire ဖြစ်မဲ့လူဆိုတာက fire ထဲမှာ နှစ်ခြင်းခံတဲ့လူမှပဲ fire ဖြစ်တယ်နော်။ တက်ကြွတယ်၊ မြူးမြူးကြွကြွနဲ့ နုနုကြကြနဲ့ သက်သေခံရတာ ဖြစ်တယ်။ ဒုက္ခ ဆင်းရဲခံရင်လည်းပဲ ဒါမှ ဘာမှ အဲ့ဒီဟာက သူ့အတွက် ပြဿနာမဟုတ်ဘူး။ အဲ့ဒီမီးထဲမှာ နှစ်ခြင်းဆိုတာ ကျမ်းစာထဲကနေ ကျွန်တော် တွေ့ရတာ ရှိတယ်။ နောက်ဆုံးကတော့ ဒီနေ့မနက် ကျွန်တော် ရေနှစ်ခြင်းမင်္ဂလာနဲ့ ပတ်သက်ပြီးမှ ခရစ်တော်ဟာ ငါ့ကိုယ်စား နော်၊ နံပါတ် 1 ငါ့ကိုယ်စား အသေခံတယ်၊ သင်္ဂြိုဟ်ခြင်းခံတယ်၊ ရှင်ပြန်ထမြောက်တယ်ဆိုတာကို ကိုယ်တိုင်ကိုယ်ကျ လက်တွေ့ ကိုယ်ခန္ဓာကြီးနဲ့ ပြသခြင်း သက်သေခံခြင်း ဖြစ်တယ်။ နောက် ဒုတိယက ခရစ်တော် အသေခံတာ ငါ့ကိုယ်စား မဟုတ်တော့ဘဲနဲ့ ငါနဲ့အတူ ဖြစ်တယ်။ ငါလည်း လက်ဝါးကားတိုင်မှာ အသေခံတယ်။ ယေရှုနဲ့အတူ သင်္ဂြိုဟ်ခြင်းခံတယ်။ ယေရှု ရှင်ပြန်ထမြောက်တဲ့အတိုင်း ကနေ့ ငါအသက်ရှင်ခြင်းဟာ အသစ်သောအသက်တာ၌ အသက်ရှင်ခြင်းနဲ့ ငါအသက်ရှင်နေတာ ဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့ သက်သေဖြစ်တယ်။ အာမင်။ ဆိုတော့ အရင်လို မဟုတ်တော့ဘူး။ လုံးဝ မဆိုင်တော့ဘူးနော်။ ဘာမှ မဆိုင်တော့ဘူး။ အသစ်သောသတ္တဝါအနေနဲ့ ကျွန်တော် အသက်ရှင်နေရခြင်းကို သက်သေခံခြင်းက ရေနှစ်ခြင်းမင်္ဂလာနဲ့ ကျွန်တော်တို့ ဒီနေရာမှာ ဖော်ပြထားတာ ကျွန်တော်တို့ တွေ့ရတာ ဖြစ်ပါတယ်လို့။ Tua in ah i theihsa hi mah tawh, i Lai Siangtho sungah baptize na a kicih takteh, pawlkhat in bel zongsang kha hangin ah tuiphumna tamzat lua ahih manin ah Kha Siangtho a kiphumna nangawn Kha Siangtho tuiphumna mah ci veve in ah, a tui na phiat un la. Kiphumna, tuni a i thulu ngiat zong kiphumna hi in mah tawh. In ah khatna ah, kha sunga kiphumna hong hi in cin. Hih Kha Siangtho sunga kiphumna tawh kisai in ah Pa hong kamciam ngiat ci ei Lai Siangtho sungah maw, Pasian hong kamciam ngiat hi in ah, Pasian in ah note kong pia ding, note kong pia ding, Joel ah Lai Siangtho sung pek ah, Thuciam Lui pek ah hong kamciam kholh. Pentecost ni ah hong tangtung pen hi in ah, Topa Jesu in ah zong Luka a lian 24 a neu 49na ah, tua Pa hong kamciam na ngah masiah koimah na puapial nai kei dih un, na na ngak un. Tua Pa hong kamciam kha sungah kiphumna na ngah khit uh ciang bek in ah leimong dong in ka teci hi ding hi uh teh, tua ahih man ngak un ci in ah Pa hong kamciamna, Tapa Jesu in ah zong tua mah kipsak in ah, koimah na pai nai kei un la, Pa hong kamciam kha sungah kiphumna pen, Kha Siangtho sungah kiphumna pen na na ngak un ci in ah, na na ngaksak in ah, A Lai Siangtho kammal in ci leng Mate a lian 3 a neu 11na ah i muh mah bangin ah, tuiphumpa Johan in ah, ken note mawhna na kisik man un ah tui sungah kong phum mah bangin ah, ka nunga hong pai a ci Jesu, ka nung pana hong pai pa in ah note pen tui le, hi kei, Kha Siangtho le mei ah hong phum ding hi ci. Kha Siangtho le mei ah hong phum ding hi ci-in ah, tua Jesu in ah eite Kha Siangtho ah hong phumna Johan in na na gen in ah, tua pen dena i gen mah bangin ah Pentecost ni in ah hong tangtung, hong kipat hi ai. Tua in ah, tua Kha Siangtho kiphumna hong ngah uh takteh zumna launa teng bei. I pianthak hang tua pen bei pak a het lo mah tawh, ci mai ni. Bei tuan lo. I gil lo, i sat lo la bei lo. I lungtom zong la bei pah lo. Khang zaw thei lai. Tate i nuak khat khawng zong peuh hong lian semsem hiam cih khat mah tawh i nuak nading khawng tam in ah, mi i awlmawh khawng zong tam semsem in ah. Ahi hang hih Topa Jesu ngiat in ah ama ta ahi, ama mi ahi eite Kha sungah hong phum takteh, tua teng khempeuh bei thei ahi ve leh. Halleluiah. Tua pen tua dingah a thupi ngiat hi ei. I zak mun mahmah Peter bang a maizum thei mahmah. Jesu tawh kipawl ve tawh a cih leh thum vei tak nial daidai a mah tawh a meidawi khia mahmah. Jesu a kimat laitak a a gal pek mana a gal zuih puatpuat hi napi in, hih Kha sungah hong kiphum tak hangsan tak na that uh Jesu Pasian thokiksak ahi aw ci-in ah, tua Jesu a thatte kawk zakzak ngam ta e. Tua hanna hong pia hi, Kha sungah kiphumna in ah. Amen. He, tua ahih manin a thupi mahmah Topa Jesu in ah hong kamciam, Pa in zong hong kamciam. Siangtho nuntakna zong tua panin ah kipan hi. Siangtho nuntakna zong ka cih tek neu gen a ke pianthakna ciang tawh zu khong kikihpah tuan lo dan ahi ve na ngeite bangin. Ne leng na na lim lo kei veve ve cih dan mah va. Za khong zong, tuibu khong zong, tua i gengen te mah tua ci lah le sa deihna teng khempeuh zong bei pah het lo. Bang hun teh bei hiam cih leh Kha sungah a kiphum takteh, Kha sungah a kiphum takteh Jesu ngiat in ah vantung pana hong puakpa hong kamciam Kha Siangtho sungah hong phum takteh sianthona hong kipan in ah, tua sungah hong vangliatna zong kingah beh pah in ah, Pasian itna zong hong khang in, halleluiah, khamangthangte itna zong hong kibehlap to in ah, tua tawh i kalsuan takteh leimong donga teci a kibang thei dinga hong kipia Kha sungah baptisena khatna ciamteh ni ei. Amen. Kha sungah baptisena ci. A Lai Siangtho lian i et takteh i theihsa mah bangin ah, Kha sungah a kibaptis ahihna leh kamtuam a pau hamtang ahi ve. Kamtuam a pau hamtang hi ei. Kamtuam a pau manin ah kha lamah a picing zaw in ah, a sen khat a kah tawh in cih lampangin gen thei keng in ah. Ahi hang i gen theih pen bang hiam cih leh Kha a kibaptis peuhmah kamtuam pau lian. Pentecost ni in ah kamtuam hong pau. Mi, Topa Jesu in a vaikhak taktak bel mi 500 tungah vaikhak ahi maw, na na ngak vo. Kha hong kum, hong kibaw ding hi, tua na na ngak un a cih leh 500 lakah 120 in na na ngak. Tua takteh piangthak khempeuh in zong ngak den lo ahi mai tam. Pawlpi mi khempeuh zong ngah kimkhol lo ahi tam. Ci lam in ah thau leh lak bilbel ding hi kei leh. 500 kivaikhak leh 120 in na na ngak in ah ni 10 antang a tuah nget takteh hih Kha baptisena hong ngah. Ahi hang tua 120te a vekpi in ah a guai Maliza a kipan, mah tua siang, Medaw Mari a kipan in ah, a dang mah zihte le tua ni-a a kikhawm khempeuh kamtuam pau mang ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin tua teng mah bulphuh in ah Pasian in a gam hong phut in ah, tuate i hansanna, tuate i siantona, tuate i vangliatna ngahna, tuate i vei itna pana hong luangkhia nasepnate le khamangthangte deihsakna, itna, lainatna tawh hong tonpah ahih manin ah tua tawh Pasian in ah Jesu sungah a piangthakte Kha sungah Jesu in ah hong baptize hi. Tua deihna hi ci a tomin ah i theihsa hi ta zongin ah tua gen ni. Kha sungah a kibaptize ahih nak leh kamtuam pau hamtang. Gentile-te tungah zong Peter in ah, Cornelius in ah thu a kiva gen leh amau zong piangthak in ah kamtuam hong pau ngeingai. Eh, hih minam dangte zong pau hi lo maw? Ei tungah a ngah, i ngah bangbang amau zong ngah hi taktak, amau zong Pasian in a deih mite taktak hi ei ci-in ah Gentile mite tatana pah a kicite tua pen nial ngam nawn lo in ah a vekpi in ah tapidaw suahpih uh hi ci. Tua ahih manin ah Efesa khua ah zong tua bangmah pawlpi hong kipankhia in ah Pasian thu gen uh. Tua hi leh no na piangthak kei maw ci, eh, na piangthak mah ung ei. Tui na kiphum khin uh hia, Johan tuiphumna a ngah vive hi ung ei. Aw, Kha Siangtho e na ngah nai uh maw le, ko thei lo. Kha Siangtho ci ko thei kei ung. Aw, Kha Siangtho a kici Topa hong vaikhak, hong kamciam om ei. Thu ngen ni ei cin. Sawltakte khut nga a tua mite tungah thu a nget leh a vek uh a kamtuam hong pau ngeingai leuleu, Efesa khua pawlpi tua pan ah hong piangkhia. Tua ahih manin ah amau mailam a maban nuntakna bangci hiam bel gen thei khang in ah a ngah cil in ah bel kamtuam pau hamtang ahi ve. A kilahkhiatna masa penpen kamtuam pau hi ci-in ah baptism in the Holy Ghost, Holy Spirit ci-in ah Kha Siangtho sungah kiphumna, tua nambat khatna ah i theihsa teng mah hi. Nambat nihna ah Khazih pumpi sungah kiphumna ci-in ah Topa Jesu pumpi pen mihing mah bangin ah etteh theih dingin ah, lu mah, liang mah, pumpi mah, nungzang mah, khe mah, khut mah, a vekpi in ah pumtungna tawh a kilam bangin ah pawlpi in ah na gen in ah, tua pawlpi in ah a lutang pen Khazih hi ci. A pumtungna pen note hi uh teh ci-in ah, tua pumpi khat sungah Kha Siangtho i vekpi a hong kawmkhawm leuleu tua pen pumpi sungah baptisena, Khrist Jesu sungah baptisena kici. Tui kihel lo mah tawh, hih zong kha tawh zong hi masa nawn lo in ah, Jesu sung ngiat ah pum khat sa khat hihna a genna in ah kimu hi. Korin masa a lian 12 a neu 13na ah a Lai Siangtho in ah i sim deih sun teng sim ciatciat mai leng mah tawh. Korin masa a lian 12 a neu 13na ah. Bang hang hiam na cih uh leh, Judah mi hi ta leh, Greek mi hi ta leh, sila hi ta leh, to nei lo hi ta leh, eite khempeuh in Kha Siangtho khat bek tawh pumpi khat sungah baptisena i ngah a, eite khempeuh in Kha Siangtho khat sung pan i dawn hi. Pumpi in na khat bek nei loin na tampi a nei hi. Tua Jesu pumpi a gentehna hih pawlpi sungah i lut takteh kideidanna om nawn lo hi. Nidangin ah minam kideidanna pen a khauh mahmah, ei Zomite a ta ciangciang pen a maina mahmah hi in ah. Judah mite in ah Gentile mite pen ui a cih tak hi a lo. A kih uh, a lipkhap uh, dawi mangpa mite a muh lian uh. Tua bek tham loin tua Judah mite le a Gentile mite kitenga a nei uh Samaria mi a kici kahbiate nangawn a leitang uh a sik nuam lo, a khua uh a nawknop ngiat lo uh, minin taktak a tuat a kideihna e, minam kikhenna, minam dangte neu muhna, amau bek thupi kisakna pen a khauh mahmah hi hang. Kha sunga a kibaptize teng khempeuh tua Kha Siangtho mah in Jesu sungah hong baptize kik takteh a vekpi in ah unau khat, ci khat, sa khat, pumpi khat suak ta hi ci. Halleluiah. Jesu sungah i vekpi a hong gawm kik leuleu. Efesa lian 2na a gen mah bangin ah Gentile mite le Judah mite kidalna kawmpi a sah mahmah zong Jesu sihna panin ah biakinn sungah dalna puanpi a kikek mah bangin ah minam dangte tawh kipawlkhop theihna pen kikek in ah Judah mi cih zong om tuan nawn lo. Greek mi cih zong om tuan nawn lo. Gentile cih zong om lo. Numei, pasal cih om na, a vekin Khazih sungah khat suak hi ci ei. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin nekkhawmna nangawn tawh tawm khat beh tawh pak le hang. Khomun khat, pum khat pan a kinekhawm ahi ve. Mundang, kei zong ka tuah khak ngei pawlkhat, pawlpi mi a tam khol lote ci ni. Te bangin ah, pawlmawh lumpi khat, ei a santek evin ne in tua bang a kiban khak a, khat pan a kine tangtang ahi ve. Khazih pumpi sungah ei pen a nekhawm. Hai zong haipi khat a, lengah tui kihawm in ah, tissue khat tawh, letkai pua khat tawh hi in ah, ei a tek dawn in ah, a mong kinul in tua tek a ban a pia in ah, amau na dawn in ah. A tam dawn lua om leh laihpuai ding a gei a sente la om in ah. Tua ahi tang hial uh hi ei pawlpi pawlkhatte na maw. Tua ahih manin ah hai khat bek pan a dawnte hi hang. Kitottot ding hi kei, kigen siatsiat ding hi kei, kizahpih ding, kicincin ding hi kei. Tedimte talent mel kicin hi ci se ven maw. Midangte hong ci hi. Kicing, kizahpih. Mi zahpih lua kisat neh bang tual diahduah sese, a neh pikpik na maw tua. Tua khempeuh nangawn pen Khazih pumpi khat sungah hong kiphum takteh bei hi ci ei. Halleluiah. Tua ahih manin tua dingin ah Kha Siangtho ngiat in ah tavuan la in ah hong phum a baptize pen Kha Siangtho in ah tua in Khazih sungah hong phum takteh a thu in a bel, a ngawng lam mah, a liang lam, a khut lam zong om mah ve ni e. Pawlkhat bel a phei hi ding, pawlkhat a tan hi ding, a khe nuai, a khe tul zong om suk ding. Mihing pumpi mah bang Khazih pumpi pawlpi sungah zong a kilamkhawm hi in ah, a hiang tua pen khat mah hi ci. Kikhen thei lo. Halleluiah. Ezekiel i mangmuhna mah tawh guh lomtang laka Pasian thu a va genna i theih, 37na ia Ezekiel. Tua sungah Ezekiel tungah Pasian in hih a keucip a muat dingah a kithawi, a lui mahmah khin a ngam kei ta guh lompi teng nungta kik zo dingin na um hiam ci. Amah zong ngaihsunte ta in ah, nungta thei lel inteh a cih ding te la ama hih theihna hi lo. Nungta thei lo e a cih pongmawk ding la a dong pen Pasian in ah, Topa nang thei ci ei a cih ziau leh, tua pen dawnna hoih mahmah khat sisa hi. Nang thei ci ei a cih leh, hei, thei mah ing. Hih guh keute lakah thu gen in. Keima thu gen in. Kong piak ka kammalte pulak in ci. Tua leh Ezekiel zong khuadakdak in ah ama gospel paina a paritat pen guh keu, misi guh bekbek. Halleluiah, tawh pan kuaman amen ci lo. Ute naute cih ding taktak la hi thei lo. Guhte tangte aw, tunin Topa kammal in ah note sungah nuntakna hong lut kik ding ci hi. Pasian in a gen pen Pasian piak bangmah deih takah hong gen ziahziah in ah, dena ka cih takah kei dia ka kituahte bel tha ngah ngap mahmah lo, ka misi guh lakah thugen lawmlawm pen maw taw. Tua gen lo siluang kiangah gen bek zong nuam nawn lo ci leng. Zangkuam dima misi guh a omte lakah thugensak. Ahi hang tua dan a deih takah thu a gengen, a gengen, a gengen leh hun khat takteh tua a guh tak pen hong kikawi ngeingai ci. Ngin ngawn, ngin ngawn cin kikawi ngeingai, hong tang zaizai ci. Hi kei le i le bel leh tai lian ni. A mang lai lo a maw taw tua guh lomtang khat kikawi ngeingai, ging ngeingai ci lai. A eu gin tawh, a un gin tawh maw taw, ka lai hi mahmah lo. Pasian gen lai in, ka kammal pulak in, kong piaksa na mung ka kong koihsa na thu, ka thu gen in. Amah gen gen ci takah a gen leh tua a ging ngeingai teng hong ging nawn lo in ah, hong kipaih pen hong tai lamlam ci. Ngaltak guh hong tai, kheme guh hong tai, ka lai saina guh khawng kidelh phei tautau in ah, lutang guh kiang khawng hong kituah damdam zel in ah. Tua dan a amau santek hong zuan hi ci zen vo, Lai Siangtho sungah maw. Lu guh hong om, tua khit teh a ngawng guh hong om in ah, a liang guh ding hong kilam in ah, hua gal pekpek pan a khat hong kilawn phel valval in ah. Ta, A nungzang guh ang kikhung lian. Nak guh teng zong kidelh ngeingai tua tak amau mun tak hong lasuk dimdiam in ah. Tua ciangah hih a phei guh, a kawng guh, a ngal ta tek pek a khipek dong. Khat bek hi lo, tua tengah om khempeuh amau san ciat hong tai damdam in ah kipelh zangzazang mah in ah tua teng hong piang hi ci. Tua pen Ezekiel a thugen kawm a muh ahi ve. A muh. A aw hong ging, zom suak, amau mun tek hong zuan ngeingai, aman a thugen zom. Tua khit takteh a gen kawmkawm mah in ah sazang le satakin tua a guhte hong tuam ci. Vun hawksa hong bang, mi khempeuh vun hawksa hong bang. Tuate aman a thu mah gento suak, a gento takteh vun in hong tuam. A vun in hong tuam takteh thudang hi nawn lo, misi luang bekbek a kisial zihziah hong hi ta. Tun leilu panin ah huih sam inla, leitaw lam pan sam inla, nisuah le nitum panin ah huihte leikiu li pan sam in. Aman zong huih hong nung o, leilu pan leitaw pan, nisuahna pan nitumna pan huih hong nung o, Topa huih hong pai o. A sap takteh tua zangkuam sung khempeuh huih in ah hong zuan ngeingai in ah tua misi luang pen huih tawh hong kidim ci, tuate opna teng. Thu pia lai o ci. A sungah lut in, a sungah lut in, no huihte hih misi luangte sungah lut uh o ci. Thu a piak takteh tuate a sungah hong lut damdam in ah tuate tua guhkeu a kici teng pen mihing in ah hong thoto in ah galkap kuan khat mahmah ding zah pha ci. Gal sim lian ding in ah hong thoto hi ci. Lai Siangtho sungah i thei i muh ngei hi mah tawh. Hih tengah tua guh teng tungah thuman thutak a kigen a, amau san ah hong kipeh ngeingai teh, kua hiamte nai bawl dan a, nai bawl in ah, phelphel in ah, bawl in, pai tangtang napi in ah, a sik neng hon khat val in ah, lai tawh tunsak in ah, hoih tak na kem in hih bek a manpha mahmah hi cin. A nai la pai, a sik a val hon khat la, lai khat ah tawh tunsak in pia cih pawlmawk dan a. Hih Ezekiel i mangmuhna sungah tua dan om lo, a val om lo. Tua hi se ve ka thangah pen a val om lo. Halleluiah. Khazih pumpi sungah a kilam hi dan a kuamah a val om lo hi. Na min hong kilo a hong kilo kei, nang pen a val ngiat hi lo. A lu lamah i om a, a khe nuai lamah i om zongin pumpi khat i hih manin a val cih bang om thei lo. Halleluiah. Kidaitha thei nang hi kei ve aw. Khazih pumpi a lam i hih manin. Tua ahih manin ah hih a nihna i gen nop pen Khazih pumpi sunga baptisena, Khazih pumpi sunga phumna hi in ah, Galatia lian 3 a neu 27na zong om ei. Tua bawlthakna Khazih sungah numei om lo, pasal om lo, sila om lo, to cih zong om se lo. I vekpi in ah kibang mang khin hi hang ci. Hih pen pawlpi mi hoih suahna ci ding hiam aw? Pawlpi ka cih takteh zong hih i muh theih ei omna pen thupi pen mah i sak a, i teel a, i lut bel hi na in ah, tua bek hi i cih leh a toi khat hong suak kik ahih manin ah, Khazih pumpi sungah, Khazih pumpi sungah a val cih bang om lo, a dongkholh cih bang om lo. Amen. Amen. Jesu in ah nang thupi hong sa hi. Na omna mun pen nang lo peuhmah in ah a zat mun a lak theih lohna munah Topa hong koih hi. Halleluiah. A thupi lo tawh a kibang phial zongin, tu-in ten ah nungak ten bel haksa sa kei ve. I mitkhumul bang om kei leh zong kipengpang gawp ding dan hi ve aw. Kei zong ka tek hong tangko leng ka mitkhumul kang sese in ah, naupangte in hong bawhsak zel in ah, i tam bawh luat ah hong tolh keukau ding lah ut lo. A bawh zong lah tak supsup a ciah, samvom za ho zut phei mai ding. Zut khial leng lah mitlim lang bul bek kibang zel ding in ah. Pasian hong piak i pumtung nate nangawn mah ama munah a etlawm pen, a hoih pen a man nei hi ei. Halleluiah. Halleluiah. Na up kei leh na sin mah, na mitkhumul teng kian mang inla, Na khepi cintanna na cin hi tengah na belh mah dih, na khoih lo dih ven. Ama munah a omte na a hoih hi e. I mun lopi ah i om khak leh lah kidong kholh mah taw. Mipilte kampau mah banga samzang pen i lu a om le hoih mahmah napi in meh lakah om le pen kihhuai pong ahi. Bangmah bang lo napi in samzang hawp kha lai le hang. Ai, ai, bang hi ta se na hi ci. Hon kha tong kikai daudau in ah la na min lo ahih ciangah ama munah a omte a etlawm hang, a mun lopi ah om le pen dong kholh, kihhuai lian. Tua ahih manin Khazih sungah eite zong maw, Topa hong koihna mun tek pen ei mun ding tek ahih manin, halleluiah. Mun dang zong kul kei vua, Pasian hong koihna munah ahi peuh. Taktakah om leng Topa etlawm mahmah. Etlawm cih takah etlawm. Tua ahih manin tua dingin ah Kha Siangtho in ah Khazih pumpi sungah hong baptize, hong phum hi ci. Tua pen a nihna. A thumna pen mei sungah cih veva pen hi in ah, Mate a lian 3 a neu 11na to, Johan in ah, ken note tui sungah hong phum ing. Ka nungah hong pai ding Jesu kici Messiah in ah Kha Siangtho le mei sungah note hong phum ding hi ci. Lai Siangtho siam tampi takte in mei a cih khempeuh pen thukhenna hi ziau ci a, tua tawh a mansak zong om in ah. Ahi zongin tuni in ah thukhenna banah ci ni, thukhenna hi kei a ci hi keng in. Khazih ading nuntakna taktak adinga a genna pawlkhat om ahih manin, baptism in the fire a cih pen Marku a lian 10 a neu 39na ah Jakob le Johan te unau a nu in ah Topa Jesu kiang khatvei paipih in ah, a lawm dangte theih loh kala e, nungzui dangte theih loh kala, Topa, na kumpi gam, na kumpi tokhom tungah nong tut takteh, hiah ka tate nih om in ah na nung hong zui ciatciat uh hi. Khat na vei lamah, khat na tak lamah, na zian lamah tut nading khuan hong pia lecin, ci-in ah a nu'n va gen ahi ve. Tua le Topa Jesu in ah Jakob le Johan te in, no zong tua dan a ut maw ci. Ha. Ha ci. Kumpipa zian le vei a tu ding man ki-ut tek mah ding ahi maw. Nong ngetna uh thei kei uh ci ei, nong nu ta khawng. Ka zian le ka vei a ding mi pen Pasian a sehsa hi in ah. Tua dan a tut ding cih pen thu naupang hi kei. Ka thuak ding baptize-na thuak zo ding maw no? Thuak zo mah no, na thuak lo bel zong phamawh mah inteh ci-in ah, Topa Jesu in ah bawlsiatna, gimna, namkim le thahna a thuakna banah tua nungzuite zong tua mah thuaksak ahi ve. Nungzuite a khansih Johan khat bek om. Tua nangawn a liam a baisa mah tawh, meima pawn kidim a, bang hang tua ci thei hiam cih leh, belpeu sungah sathau sa lakah a kikhahsuk ci, a kikang. In a min ma deuh a kisuankhia kik in a tua tawmah pawn phengphang a Pasian a dia a sih dong, a teek sih dong na a sem hi. Tua lo khempeuh sihsia, a kithat, a kibawlsia, baptize-na, mei ah baptize-na. I sungah tua mei pen hong kuan takteh, khauh taka Topa ding kinlawp in, kinuam in, ki-ut in, kiphal in ah, tuate bek mah in gammial bah kiphu zo hi. Thanemna na la het kei unla, kei bang pawlpi in sep loh phamawh cih thu hi in ah, a kei lian tua zah a sa vava mel lo e. Nidang pekin ah i pawlpi in ah sangmang nasep, gammial nasep i sep lai in ah, hua Paletwa lamteng, Chin Pyine Taungpai teng a sem, tuate Kachin Pyine sung a sem, tuate Magway tai ah, tuate Shanpi lamah, tua dan a Pima sung teng ka kisem in ah, hi tak pan a thu ngen, nupi teng bangin a thu ngen in ah, an pham mah, sing pham mah, pham theih khempeuh pham in tua deih takah kisem in, lungkiat mahmah hun zong tam veipi tak om. Kei bang a tavuan nei khat ka hih ciangah, la va ban kawikawi pian nong in ah, ka va pai tak ciangah amau sumlompi Puak dinga hong na um lulu uh inah. En zong la i lansei ding nangawn a cing lo RTC sap khop ding bek a hong kiguan hi. Tua laitaka RTC a kici mawtaw a tawm man penpen. In vei lian om lo a bel a kisem thei lo na hi, hih gammial nasep cih pen. A hiang Pasian a tuam vingveng a sathau nilh a, tua mei sungah a baptize te bel maw, a sungah kuang ngiat lele. Halleluiah. နည်းနည်း စောမလားတော့ မသိဘူး။ စောရင်လည်း ခွင့်လွှတ်ပါ။ မစောရအောင်လည်း ဘုရား ကောင်းကြီးပေးပါစေလို့ ဆုတောင်းရမယ်။ Hih tengah i Nai Win, tuni tui hong kiphum inah, Pasian nasem ning ka sanggamte hih a diakdiak inah, amau pen Hlegu panin Yangon pan cin hi. In a hiang hih a nia lama om Kawl mite thei ngiat lo ahih teh tuate kiangah Pasian thu gen nuam ing. Tu le tu inah zong lawhcing thei zong lawhcing lo nai lo mai thei. A hiang khang nihna, naupang panin pan le khang nihna ciang peuhmah inah Pasian thu hong thei ding hi. Kei pai ding hing cinah kigawigawai kei mawkin World Vision ah sem kim lai. A pu tawh na na kikho inah, hiah i tenzan kah phot inla tua khit teh pawlpi cih danin na pai nop le pai in ci. Amah zong kah, ai ve, tu nong kah, sang naupang ai ve. Min sam leng, si ba dai sia, ci saisai kei hi na. Tuna bang vision nei na hiam cih peuh kiho zel inah, thu i nget ding ka utna hi maw. Aman, hih sang man takteh, Magui tai sung tengah va pai inah, Pasian deihna mun hi tak hi ei ci ka telna munah ka zi ka ta tawh om ngiat ding, tua takah Pasian na sem ding. Lawhcing ding, pawlpi phut ding, biakinn lam ding, ci pah het keng. Ka zi inah, kei vak kal inah, tua ka sang ka sung mah inah, lampi a om leh, mucu tendan khat na kah ding inah, mucu letman nei dingin. Naupang note inn pan a kem ding, tua deih takah sem ding. Khang nihna pan inah, Pasian inah hong lawhcinpih thei dingin ka um. Hih pen ka sung panah, hong phu kuhkuh thapai inah, bei thei kei a cih tak peh. Ka deihdeih tua dan hi cia tuna kikhaukhih pah lian ahi ve maw. Tua dan a deih i ve i pawlpi inah zong. Bem cih leh, nunglam in zong khat vei gen nge. Mi kim inah tua lungsim pen nei pha lo mai e. Teci pang ding, lungnatna thu gen ding, lamkip ngah ding, mi sagawh teng sak gil, sanang khal kil teng va ban nek ding, sia aw, sia aw, kitte ding ngei luan. Tua bel ki-un mawh kei inah. Tua nangawn a peih lo pawlkhat om lai. Gammial taktak a khitui naptui tawh. Kuama pahtak lo, kuama it lo a, mi simmawh, mi dongkholhsak zah dong a va kipiak tantan cih bel mi kim a dia haksa mahmah ahi ve. Tua ciah a tua ci mi a omna le nakpi takah a nung pana tha i piak lo a phamawh ding na hi ei guai. Halleluiah. Hih pen kei i khenna pongah ci ni maw. Mei sunga baptize na a ngah. A sung pana a kuang, a sa vingvingte mah, a so vavate mah ding hi ve aw. Halleluiah. Na zak nop uh leh hong pai ve ua, kei a sente ning cih pongmawk tawh. A sa vavate pen a kiang va zuan ding ahi ve maw. D.L. Osborne inah, nga na mat nop leh na lupna kiangah, nga siahna tawh na luplup hang hong pai peuhmah ken cin, gun a tuak in. Tua takah nga om hi, a thual zuan in ci. Khamangthang zot nadingah. Tua ahih manin hih baptism in the fire cih pen tua lam inah la hang inah. Marku Lai Siangtho dina i genna sungah om mah bangin ah, Jakob le Johan te zong Topa Jesu in ka ziat ka viat tut ding cih khong nong nget pongmawk. Ka thuak ding baptize na no thuak zo ding maw? Thuak zo mah nu. Thuak mah ngel nu teh no zong gim thuak ding. Bawlsiatna thuak ding hi uh teh. A hiang hih na lungsim sungah na va muh ahih nak leh hi zo ding. I gengensa, i theihsa mah bang, Judson Sangmangte khawng bang zong mihai mah bang hi lel lai ve. Mi pilpi in, pilna sangpi in, pawlpi lianpi, Lai Siangtho sang khawng in ah, tua tengah sem mi a na sap kei hi in ah. Aman Kawlgam ah ka lu phum ding, Kawl mite adin Topan kei hong deih hi ci ka thei ci pongmawk in ah, ci pongmawk ci sak ni. Si liang mah hong pai takpi e. Tua hi takteh, ute naute, tuni-in ah kiphumna i cih ziau takteh, khatna tua, nihna tua, thumna tua ci-a gen zauzau ding bek hi kei in ah, kha sungah i kiphum loh phamawh a, Tua pen Jesu in ah ei hong phum ding ahih manin Jesu Khazih pumpi sungah zong i kiphum ding kisam. Pawlkhat pen pawlpi mi hi napi in tua sungah hong lut taktak lo in ah ei lakah bel om ken cin, a pawlpi khawng, a pawlpi thu khawng niangtui sa a gen a, a siat gengen mi honpi khat om hi ei. Kawlzang a ci pong dih ni. Kawlzang lamte mahmah hi. Khazih pumpi ahi a thupite lakah amah a kibaptize lo ahi ve, a pualam pan a gal in. Tua sungah kidehcip ding, pum khat sa khat hi ding. Dena i gensa mah bangin ah ei pen a koi lai mun pumtung nai-ah hong kikoih cih tua tel ding hi ziau bek in ah maw. Hei, tua dingin ah Khazih pumpi sungah, tua khit teh Khazih mei sungah phumna taktak ahih leh bel sih le sih, minthan le minthan, ngawngtah le tah, khautah le tah, za deihtak a kitomkhiat, Topa dia kuankhiat ngiat cihte pawl pen hih mei sungah baptize-na pan tua ding hi ci-in ah tua a thumna i gen nop hi. A lina le a tawpna lam in ah koih zaw hang in, tui sungah kiphumna, tui-ah kiphumna. Tuiphumna i cih pen tuiphum pawlpite a bek hi lo in ah, thu um mi khempeuh dingin ah Topa Jesu ngiat, mawhna kisik kikte Jordan gun ah hong pai a, Johan in tui hong phum takteh Jesu hong pai phei mawk. Johan in a muh teh, "E Topa, nang kei hong phum zaw lecin i ci hi ve," na ci leh, a kilawm thute sep ding bangin a sem in, Topa Jesu ngiat zong tui-in a kiphum. Eite ciangciang bel kiphum lo ding hi na ta ban tawh, i pianthakna tungtawnin ah. In, tui a phum, tom gen le, tui a phum pen Johan le tuni-a i siate, Asia in ci leng license ngah, ahih kei leh ordination ngahsa siate i khut tung pan a kiphum hi na, a kiphumte pen piangthakte lian. Matthai a lian 28, a neu 19-na ah, tui a kiphumna tawh kisai in ah, Topa Jesu in ah, note leitungah gam khempeuh vak kawikawi unla, lungdamna thu na gen un. Thu um mite Pa min, Tapa min le Kha Siangtho min na baptize pah, na tui phum pah lian un ci. Tua ahih manin ah, sawltakte hong pai in ah, sawltak a pai ma pek in ah, Pentecost ni a Kha Siangtho hong tuahsuk takteh, mataw i theihsa, hong tuahsuk takteh, hangsan taka, hih tengah Peter le nungzuite i ngah pen Kha sungah la kiphum ei, Khazih sungah la kiphum phei ta ei, mei sungah la kiphum, hawt pha mahmah sa bangbang sa in ah, na thak uh Jesu tho kik ahi aw no khawng. Lau lo maw? Khatvei ni a na thah pa uh hi ven, tun tho, Pa zia lamah vangliatna tawh mang ngiat ahi. Tua leh kote bang ci ding, ko bang ci ding, tua Jesu min tawh kiphum. Na kiphum kei uh leh na mawhna uh kisik kik unla, na kisik kikna tungtawn in ah no kiphum un a cih takteh, mi 3000 tua ni in ah tui kiphum pah ci ahi ve. Halleluiah. Tua zawh a sawt lo in ah, mi 5000 piangthak leuleu, tui mah phum pah tangtang. Dena i gen, Cornelius in ah, Efesa khua ah a tuntunna uh ah Pasian thu a gen ah hong kikhel a piangthak a om nak leh, zing khuavak ciang ci ni e, ahih kei leh khuapat lam khat sawm ni e, lui a paikhawm ni cih bang om lo. A zana a kitel leh zana phum pah, suna a kitel leh suna phum pah, a piangthak peuhpeuh pen thakhat a tui ah a phum pah lianlian uh hi ei Lai Siangtho sungah. Jesu ngiat zong kiphum. Tua ciang ei pen phum nai kei mah veng a cih bang nilnel khong tua hi thei na hi lo. Ci mai ni mah tawh. A kikhit mawkmawk thei na, i pian taktak nak leh tua pen i sep masak pen lian ding, ei hih theih pen hi na. Tua Kha sungah phum cih pen upna tawh Jesu hong phum ding hi. Jesu sungah cih pen Kha Siangtho hong phum ding hi. Ei le ei kihih theih pen siapa kei sia hong phum o. Tu tungah khat hong gen kik lai leng, innkuan vai ahi ta zongin ah, i khangno pawlkhat ci ni zong kipelhpelh kha in ah, a pumpi hong gol hen in ah, a tu khawng a hong kiphum ding pen nuam lo a sa ahih khak leh, upate bangin a cian hong piapia hi ve aw. Hiah i tui phumna kuang bikhalap tengah koih ve ni in ah, phum ding. Sian man phum ding, letmat pia ding. Tuiphum mah hi pah lel, tua i vekpi kingak dem na zong kul kei. A kicici hell hi ei. A Nicodemus dan a a kiphum khiankhian nuam i om le zong kingah hi le, hi liang ahi ve. Bem cih le i pianthakna le i hih loh a phamawhna hi ve. Maw taw. Tua pen thuzaksakna tawh kong tuah hi. In, hih tui a kiphumna pen a thu tampi tak, a thu thuk, a thu laigil tampi tak om in cin, tuate lakah khat bek mah i gen ung kul ta in cin, maw taw, i hun zong cin lo ahih takteh. Dena i Lai Siangtho simna Roma a lian 6 a neu 1 panin ah 5na ciang ken a kizom in hong sim pah ven ning ei. A lian 6 a neu 1 ah a kitel nangin ah, a lian 5 a neu 21 i sim loh phamawh le kilawm in ah. Tua ahih ciangin mawhna in sihna a piansak mah bangin hehpihna in i Topa Jesu Khrist sangin dikna piangsak a, nuntak tawntungna hong ngahsak hi. Mawhna in sihna piangsak, hehpihna in ah tawntung nuntakna hong ngahsak. Tua ahih ciangin bangci i gen ding hiam? Hehpihna a khan nadingin mawhna hihin i om ding hiam? Tua bang hi zenzen lo ding hi ci. Zenzen lo ding hi ci. Kawl ah ka om lai vawng ciah Topa kin ah mawtaw khat tawh kong ciah leh, Khaipi, i veng a Khaipi in ah aman hong ngai ciang a, a gei a lawmten ciamnuih in ah, hih Khaipi Kawl ah na puasuk un la leipi ah na khia vo ci. Zenzen lai sang ci. Tu dong ka bil kham lai vo. Hehpihna a liat nadingin ah mawhna bawl ding i hiam ci. Zenzen lai sang. Bawl tek suai lo ve ci. Mawhna ah a si eite in tua mawhna sungah bangci i hing lai ding hiam? Tui i kiphum takteh mawhna sungah si. Khrist Jesu sungah a kibaptize eite khempeuh in ama sihna sungah kibaptizena i ngah hi ci-in thei lo na hi uh hiam? Tua ahih ciangin sihna ah baptizena in Jesu tawh i kivui khawm hi. Khrist in Pa vangliatna tawh sihna pan a thawhkik mah bangin eite in zong hinna thak i zuih theih nading ahi hi. Bang hang hiam na cih uh leh, ama sihna lim la-in amah tawh eite pumkhat sakhat i suah takpi leh Topa thawhkikna lim zong la-in pumkhat sakhat i suak hi. Gukna, khelhna tawh kipawl pumpi a kisuksiat nadingin ahi zongin, eite in mawhna sila a i om loh nadingin ahi zongin, eite pumpi lui in amah tawh singlamteh tungah sihna a thuakkhawm zo hi cih i thei hi. Tua ahih manin ah hih tui kiphumna ah i theih ding khat pen Jesu kei tangin si, kivui in thokik a cih mah bangin ah, a nihna ah Jesu le kei si in kivui khawm in ah amah tawh kei tho khawm. Jesu pumpi thak, kha pumpi tawh a thawh mah bangin kei zong mi thak nuntakna tawh a thokik hi. Gentehna tomno khat, a simple mahmah, nidang i zakzak ngeisa hi. Khatvei pawlpi khat ah khanlawhna kisamsa lua a siapan. Kikhawmpi mi bek tawm semsem, tawm semsem. In, a siapa pen amah kiak bek khawng hi in ah, thu ngen in tua tawh a tawp kik mai hun zong om. A hiang tua khua pawlpite pen lumuzi hat peuhmah, sigal hat mahmah ci bilbel in ah. Tua le a siapan thu ngen ngen, thu ngen ngen khatvei biakinn mai-a a daksat, sih daksat ci. Sih daksat in a pawlpi mi, nuai sia kua hia, kua a si hia ci. Na pai vo, na pai vo, na pai vo ci, daksat takpi. Na pai vo, na pai vo. Hankuang khat biakinn sung a om sesa takpi. Tua tak kua i peuhmah ding hiam ci kizasak sawn ngeingai in pawlpi mi teng hong tai henan in ah, i misi kua hiam sia aw. Tua hankuang sungah om mai lo dia. I en thei diam, en le a kingah diam. I kimbian lam ciang ai dia, den ciangin ah, hankuang honhon zong hoih lo i teh. En ta mai ni ci. Upa pa, Pau Hang Sim khat in, koi tua tutan ve ip khian khon kul mahmah kei cin deih tak khong khian ah. A hon leh, a siapa in ah tua hankuang a lulam teng khat ah limlang na koih ci man. A upa pa a kiat suk le ama mai mu lian. I misi tua ai ve ci. Koi maw ci a, khat in phu pen ai le amah om leuleu. Nuai kei la a si kei maw ka ci a, a vek tak a kap ziahziah na pawlpi khang lo ci. I sih lam i tel tak ciah khanlawhna kinei thei pan ahi aw. Ei pen a hik mah in a hia lai pek a i pianpih Cimnuai pana i ken khe kong mah tawh i nuntak gega tak cianga a kikhang lo thei mahmah lo hin. Na sih lam kithei lecin. Tu dongah Australia ka va kithuahpih uh Sia Thawn, Gideon Thawn a cih tawh ngen nungpa dawi thu a gen si tai peuhmah. Dawi khawng hawlkhia kei un, Pasian tawh hong suai ding hi. Pasian in vantung pana leitungah hawlkhiat in, hih leitung Topa a cia koihsa hi na, no hawlkhiat ta dih ding. Na hawlkhiat uh le khial ding hi uh teh. Ni tawp ni tak ciangah Pasian a hawlkhiat dia a koih hin, no bel hawlkhiat ding hi peuhmah kei. Topa Jesu bang, Lai Siangtho sungah dawi i cih pen, tua bel meitu ci ni maw. Dawi pen Pasian a tuama a bawl hi peuhmah kei inah. Vantungmi a hoih mahmah Lucifer pen dawi a suak hi. Tua mah bangin Topa Jesu 12te ka nungzui ding hong teel ing, no lakah dawi a suak khat om uh teh ci. Judas Iskariot pen dawi na na suak hi ci. Tuate ama thuak dingte a gen takte Peter in, Topa nang tungah piang kei, ka suihkhak ding suang hi teh, Satan ka kihemkhen ci-in ah Peter zong dawi suak khalak leuleu hi ci. Tete dawi pen simmawh mawkmawk ding hi kei, ei zong a kisuak vatvat kha hi na. Topa Jesu Jerusalem biakinn ah a paipih bang Satan in paipih ci a zel lai in. Tete no zong dawi hong paipih honpi khat om lel nu teh hi lai. Tua ahih manin dawi hawlkhiat ding hanciam kei unla, cik khawng peuh, gampalak khawng peuh, kenkawm khawng, van nota dawi hawlkhia cia awdot ding hi kei inah, dawi na muh nop uh leh mana kileh en ding hi ziau ai ve ci-in ah. A mipi zong tel pah lian e. Lawmten limlang pen dawi hong suaksak zel ei, misi hong suaksak zel ei. Khat veivei i dinmun i tel takteh tua inah khanlawhna ei a ding inah, baya, kha lamah thathak hong pia thei bilbel a inap tawh, baya, a tel nop dinga i nui tangtang kei a nuihzak huai pianpian ding a kigen dan hi ve aw. Tua Topa Jesu inah tua baptize na tawh kisai a genna ah, hih Paul in na na tel gen kik inah, a sisa mi khat koici mawhna bawl ding hiam? A si mi khat in mawhna peuhmah bawl ngei lo ding hi. Tua ahih manin no mawhna sungah a sisa note pen dikna hiam ahi ding hi ziau lel uh cin, mawhna peuhmah na buaipih ding uh le kikupkup zong a kul hi kei. No tawh kisai nawn vet lo hi. Halleluiah. Sia Kham Bawi inah tuilangah thupiang tawh gentehna hong gen ngei inah, ken hi tawh mah ka gen ngei tawh, tua tuilang siam hong i pa hi e. Tuilang naingan zi zong mah khauh mawh lo hi inah. Siam Hung pa pen khuasungah hausa sep lai tam maw, a deih mahmah lo hon khat om inah, tua le tua mah gen leng si, si inah kivui. A kivuina pen a khuanawl, a khuanawl a, a hankhuh zong thuk lo khol lo ai mai tam maw. Tua le zan khat a khuapi a langte va pai inah a han na khuat inah a han kuang phauhkhia kik inah, tua Siam Hung pa a sisa pen temta sut cih pen dawt ziahziah inah, a lungkim dong uh zan thapai inah sem gawp ci. Sia Kham Bawi genna, a tua hausa pan na la ci se lo. Koi kiawi si uh teh, e sita hong tua ci nawn dah ve vua la ci lo. Om lel ci. Bang hanga dawh kei pongmawk ai tam? Amah si hi ven. Mawhna sunga a site, koici bang na mawhna hih kik peuhmah ding hiam? Ei pen dikna sungah a nungtate hi zaw hi hang ci. Halleluiah. Tua ahih manin, ute naute, tuni-ah tuiphumna tawh kipawl inah Lai Siangtho sungah tampi tak om inah i hun cing luaite tua ciang ei hial bawl ziau nin mah tawh. Ei pen tui-ah kiphum ngei ciang hi lo inah, ei pen Jesu Khazih tawh mi lui hi-in ah pen a phumsa i hih manin, i nuntakna pen mithak nuntakna bek hi den kei ding. I ngaihsutna zong mithak ngaihsutna hi ta ding e. Halleluiah. Khazih sungah om in mithak a suak hi. A luina khempeuh kikhelin a thak a piang zo hi. David Ingale, i a la sungah a brand new creation in him. Ei pen a thak sitset a Khazih sungah hong kibawlte, a lui kipuahte hi lo hi hang ei. Amen. Khaisuan pen lui lua pian inah, ta hoih kei semsem inah, tua phiat ni inah, puah pha leng. A vun khawng bawl pha inah, tu hun tektek pawngte ni inah, a nak khawng a vun bawl pha dih ni cia. A siasa a luisa kipuah hi lo inah, a siate si in kivui. Halleluiah. Ci le sa ngaihsutna deihna a veka kivui inah, a thak, a thak king ke. Second hand tha lih leh a cih dan a maw taw. Ei pen tua tam pian hi ding hi ve ang aw. Piangthakte lakah second hand tha lih leh. Ei pen brand new ding ahi ve, second hand ding hi lo. A lui kipuah hi lo. Amen. A lui na khempeuh bei inah, na khempeuh a thak a kibawl. Ei pen mi thak. Tete, mi thak suahna tawh nuntakna i cih pen tua hi inah. Peter masa sungah Peter a genna ah, Noah hun lai mi khempeuh tuicin inah silsiang. A taktak tuicin i sawp pen Noah hi loin a leitung mi teng ahi ve a sawp. Amen. Tua mah bangin tuni a Pasian Kha Siangtho tawh hong kisiansuah leh Jesu si i sawp pen, tui hong sawp hi loin Jesu si in a sawp pen, tua sihna, tua ci le sa deihna, ngaihsutna man lo teng, a man lopi teng hi inah, tun ei Jesu sungah mi thak a ngahte hi hang ci. Khai. Hih nek khawm i lut kawmin zan nitak a